MCA wa wodi ya Kyuso Mũnyũki Mwinzi, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama kĩnandũnĩ, nĩwamatũla mũtĩ ma MCA ala methĩĩtwe mateũvika mbungenĩ nthĩnĩ wa syĩkalo ilĩ mbĩtu kavindanĩ kala maikwatĩw'a kũvĩtĩthya budget ya mwaka wa 2023, 2024. Mũnyũki nũkũweta kana budget ĩĩ yaĩle ũvĩtũkĩthw'a kyumwanĩ kyũkĩte, aiweta spika wa mbunge ĩĩ Kĩnengo Katisya ta we ũtongoetye kwonzya ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ĩĩ. Julius Malombe nĩwathingĩlĩĩla kana spika ta we ũkũmatavya amemba aa matĩĩe mbunge vala wamenany'a amemba ala meũtĩĩa syĩkalo ii na aoi na ala matekwendeea kaunti ĩĩ ya Kitui maendeeo. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti ta ũũ. Nĩa kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa ngũmbaũ sitũ wenda Mashujaa Day, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩswe sokonĩ wa Itiva Nzou wodinĩ ya Kyuso nĩ Mwingi ya ĩũlũ, MCA wa kĩsio kĩĩ na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa kamitii ka kĩnandũ kana finance, Mũnyũki Mwinzi, nĩwatũla mũtĩ spika wa mbunge ĩĩ ya Kitui Kevin Kĩnengo kwa kĩla ũkũweta ta ũnanenganĩte mwolooto wa amemba ma mbunge kũtĩĩa syĩkalo kavindanĩ kaa maĩle kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2023, 2024. Matinie mboo vala vandũ. Yu mambĩĩie kwasya aĩ mayũvĩtĩthya budget ya ngavana Malombe nĩ kana andũ aa mekaoka kũthũkũma. Inyw'ĩ mũkua kĩnene kĩu? Tũikomana mbungenĩ, ngavana etie budget tũkwenda ũvĩtĩthya, na mũndũ ũngĩ akwĩa andũ mwĩkaoke, ndikavĩtĩthye ngavana ĩsu mpaka kĩla tũketwa anga twĩkw'a. Mwĩtwa mwĩke ata na tinyu manyuvwa na? Mũkwelewa? Nĩwaweta amemba ala meũtĩĩa syĩkalo ii ta mekwonzya ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe, na vala mwene nzĩ ũkwĩthĩwa ũlea ũkwata maendeeo kumana na ngusanĩsyo ila siendee. Kĩĩ aweta budget ĩĩ yaĩle ũvĩtĩthw'a wiki twendete no kenda wĩthĩe maendeeo mainaselewa va kauntinĩ ya Kitui. Ũla wĩsĩ nĩwanyuviwe wodinĩ yake, na nĩ MCA, na nĩwĩsĩ kana budget nĩkũneenanĩsw'a, na nĩyo yĩ na mbesa sya maendeeo, na ndakwenda kũka kũvĩtĩthya maendeeo, ũsu nĩ mũoi wa Kitui County. Nĩw'o kana tiw'o? Ethĩwa nĩ mũndũ ũsu nũkwima mbesa ila itonya kũete sikatethya mwene nzĩ wa kawaida, mũndũ ũsu nĩ mũndũ mũseo? Twĩmanenge chance ya mwisho ya next Tuesday na Wednesday. Budget ĩsu yaĩle kũvĩtĩthw'a kwĩ kũseo na kwĩ kũthũku, tũtakwenda kĩnene. Na malea twĩkwene nzĩa tũmatwae vu mbungenĩ ĩsu, tũ make sure budget. Kana mũikwenda kũ make sure budget nĩyavĩta? Malea tũkwĩtĩkĩla twĩke kĩu? Mũnyũki na ũla ĩngĩ wĩsĩkĩe ta Katonyi nĩwongela kana ene nzĩ ma wodi ĩĩ ya Kyuso ta mamũnyuvie athũkũme e mũamba na ngavana wa kaunti ĩĩ ũweta mayĩtĩkĩla ngavana kũsumbũwa kavindanĩ kala waĩle kũthũkũma mwene nzĩ, na mũno ĩvinda yĩĩ ene nzĩ mena waũni wa maendeeo. Ngathũkũme na ngavana. Kana mwambĩe yu? Ve mũndũ wambĩa nathi ngathũkũme na sivika? Mwambĩe ngathũkũme nao? Na yu nĩnathũkũma na ngavana nĩngũkosa? Mwĩmbĩa ngathũkũme na ngavana kana ngathũkũme nao? Wetei nesa, ngathũkũme na ngavana kana ngathũkũme nao? Nake ngavana wa Kitui ndetawa ngavana Malombe? Mũndũ ũla mũmwĩw'a okelana katĩkatĩ wakwa na ngavana Malombe, tũũkĩle twalike nzĩ. Tũũkĩle tũkekata. Nĩmũnenge vinya ũsu? Ngusanĩsyo ii sya mbunge ii no siendee o na ĩtina wa MCA ũũ kũnyuvwa ta we mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ii, na vala mbikĩa yu spika wa mbunge ii ũtatangaasa ũtongoi mweũ mbungenĩ ii, ũweta spika aĩle ũnenga ndaĩa mwolooto wa kyama vamwe na wa amemba. Kwa nĩthĩaa link between executive na county assembly, na nĩndonya kwĩthĩa ndonya ũtũmĩa link ĩsu, andũ aa ma Kyuso makona nesanga mũno, andũ maingĩ mambĩĩa kwasya kĩu kĩĩthĩwa, na mambĩĩa kũlea, na wethĩa kwanza maikĩtangaasa mbungenĩ, o na nĩmwewie ĩvinda ĩngĩ ngumaalw'a mbungenĩ. Nĩmwewie? Kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩmũkĩsupport? Kĩyaĩle kũsapotewa. Ethĩa andũ nĩmakũnie kura ma MCA na kĩama kya Wiper kyekala nthĩ na kyatw'a, ũsu nĩw'o ũamusi wa mwisho, na mũndũ w'onthe e vala wĩ nĩwaĩle nĩ kũnenga ndaĩa, o na ethĩa nĩwe ũũ. Asu makwĩka ũu, na ala apinzani matakwenda kũthũkũma, ala manaĩ ma silikalĩ ĩla ĩnavĩtie manatũthĩnasya, mekwenda twĩthĩa na mũuo tũthũkũme kaũntĩ ĩĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Itiva Nzou, wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.